Hello guys, so I'm just gonna do some fun video against a mod like BoIt did. Someone asked me to do it and I have something else planned for the 500 subscribers, so I'm just gonna try this. So let's... Actually I don't know if... Skip! Tilbúin Hver þar? Well, let's see. Skip hann! Ég vil samþykkt! Tilbúin samþykkt? Ég vil. Já, Timbursveit. Hver þar? Timbursveit. This kind of... Skip hann! Vil samþykkt? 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 Lead game fest, maybe. Hver þar? Vegin í maður? Tilbúin samþykkt, veiðimaður, já, samþykkt, já, veiðimaður, veiðimaður, veiðimaður. Já. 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 Ég vil, já. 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 Samþykkt, já, já. Tilbúin, ég vil. If he doesn't, I think samþykkt. Game might be really... I think even without water, Titan is breaking. Skip hann. Samþykkt, ég vil. Samþykkt. Skip hann. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Skip hann. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Hver það? Skip hann. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skip hann. Já. Hver það? Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. I don't know who is when the points he has. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Hver þar? Ég vil. Já. Já. Hver þar? Skip hann. Já. Ég vil. Hver það? Ég vil. Tilbúin. Hver það?
Hver þar? Já. Já, hver þar? Ég vil, samþykkt. Já, já, ég vil. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Já. Satt. Hver þar? Hver þar? Já. Já. Tilbúin. Hver þar? Skipan. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Skipan. Hver þar? Hver þar? Skipan. Já, já, já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. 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 Hver satt. Þar? Satt. Samþykkt. Tilbúin. Já, tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Til já. Já. Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Satt, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Skipan. Ég vil. Satt. Hver þar? Ég vil, ég vil. Já, satt. Já, satt. Já, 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 satt. Tilbúin. Hver þar? Hver þar? Já. Til já. Tilbúin. Samþykkt. Til já, til samþykkt. Já. Skipan. Já. Satt. Skip. Til orustu slag. Orustu slag. Hver þar? Til já. Til ég vil, ég vil, samþykkt, samþykkt, ég vil, ég vil, já, já, til samþykkt, hver þar? Tilbúin, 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 ég vil, já, já, til samþykkt, já, ég vil, samþykkt, já, skipan, satt, tilbúin, já, grjót, sveik, ég vil, tilbúin, ég vil. Tilbúin, já. Samþykkt.
Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Sa, sa, samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já, já. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er samþykkt. Það? Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já, já. Til orustu slag. Skipan. Skipan. Satt. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Hver er það? Ég vil. Hver er þar? Atrás. Hver er þar? Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Hver er þar? Tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Hver er það? Hver er það? Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. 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 Já. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Skipan. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver er það? Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Timbursveit. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Ég vil. Satt. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Tilbúin. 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 Skipan. Tilbúin. Satt. Tilbúin, shaken. Til ég vil, já. Já, já, tilbúin, samþykkt, samþykkt. Já, já, samþykkt. Skipan. Já, tilbúin. Til orustu slag. Já, samþykkt, satt. Já. Já. Já, skipan. Tilbúin. Já, gráð. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Hver er það? Atrás. Tilbúin. Já, til orustu slag. Skipan. Já. Skipan. Já, já, til orustu slag. Skip, til orustu slag. Já, til orustu slag. Skipan, já. Tilbúin. Satt. Til orustu slag. Tilbúin. Já, satt. Skipan. Satt. Satt. Ég vil. Já. Hver er það? Tilbúin. Hver er þar? Hver er það? Samþykkt. Já, já. Skipan. Ég vil. Já. Já. Hver er það? Já, já. Tilbúin. Já, atrás. Já, ég er samþykkt. Satt. Satt. Skipan. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Já. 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 Tilbúin. Já, satt. Já, já, til já, orustu slag. Hver er það? Já, samþykkt. Ég vil. Já. Hver er það? Satt. Hver er það? Tilbúin. Til samþykkt. Tilbúin. Ég vil.
Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Tilra, orustu star. Já, tilra, orustu star. Tilbúin. Ég vil, orustu star. Já. Skip hann. Hver það? Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Satt. Já, ég vil. Hver þar? Já. Skipan? Satt. Já. Já. Hver þar? Já. Til orustu slag. Tilbúin. Samþykkt. Já, sagt. Hver það? Tilbúin. Samþykkt. Já. Skip, já. Skip. Ætil fram. Tilbúin. Hver það? Til orustu slag. Atrás.
Skipan? Já. Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Grjóts. Samþykkt. Skipan. Til ég við. Já. Ég við. Ég við. Skipan. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Fyrir atrás. Já. Já. Til atrás. Til. Já. Atrás. Já. Til orustuslag. Já. Já. Tilbúin. Já, já. Ég vil. Já, ég vil. Hver er það? Hver er það? Satt, já. Satt, já, já. Hver er þar? Til atjál. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip. Til orustuslag. Já. Já. Hver er þar? Satt. Skip satt. Skip orustuslag. Skip. Skip. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Atrás. Tilbúin. Já. Orustuslag. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Atrás. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Orustuslag. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt.
skýr. Já, ég vil. Satt. Skipa, já. Til, já. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er þar? Ég samþykkt. Ég vil. Tilbúin, já. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já. Skipa. Samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Skipa hann. Tilbúinn. Tilbúin, já, ég vil. Tilbúin. Að rás. Ég vil. Til orðstu rás. Já. Já. Samþykkt, samþykkt. Skip. Hækið fram. Skipa. Skipa. Að rás. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver er það? Skip hann. Hver er það? Já, samþykkt. Já. Samþykkt. Skip hann. Orðstu já. Tilbúin. Sækið fram. Sækið fram. Hver er þar? Já. Atrás. Já. Já. Hver er þar? Já. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Skip. Til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skip. Já. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Til orustuslag. Já, já, samþykkt, ég vil, hver er það? Samþykkt, já, samþykkt, skip hás. Já, að rás. Hver er það? Ég vil. Tilbúin, já, að rás. Tilbúin. Skip hann. Ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Skip. Ég vil. Skip. Já. Já.
Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Fyrir það. Atrás. Tilbúin. Atrás. Já. Til orustuslag. Já. Atrás. Já. Hver það? Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipun. Samþykkt. Hver það? Skipun. Já. Já, ég vil við. Skip, já, samþykkt. Samþykkt. Atrás. Já. Já, já. Já. Tilbúin. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Samþykkt. Atrás. Skip. Já. Tilbúin. Skip. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Já, já, samþykkt. Já, atrás. Já, hver það? Til orustu slag. Til orustu slag. Já, já. Skipan. Til orustu slag. Til orustu slag. Já, já. Tilbúin. Til samþykkt. Hver það? Tilbúin. Skip, já. Fyrir samþykkt. Til orustu slag, já. Tilbúin, já, já, já. Fyrir það. Til orustu slag, til, já. Tilbúin, já. Til, já, já, já. Já. Til orustu slag. Sækið fram. Já, fyrir það, fyrir það, til orustu slag. Tilbúin, ég vil. Fyrir samþykkt. Þar, já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, til orustu slag. Tilbúin. Til orustu slag. Tilbúin. Skipan. Já. Okay, so I think inland is gonna be way much harder.